क्या है ये ऊपर क्यों इतना हमें Pungkaham jotono no tabuk ni 10 bai tongo khoyo urun simi chung kaisa ja thangnai tinio seminar dongchini telemonabo tamni seminar ang no phunuknai nogi simi chung khoijora oko bike phega ke tabuk urun simi khoin simi ke chung telemar jora bike thangnai garabi thangnai aro seminar dongchini buti seminar tamni seminar aro thango seminar sanai nar munai tungdi nar na singna ba bai tatai malai nai aro क्लास को कैसे भेजना है वही प्लानिंग से स्टाफ करके बनाना है, पैकिंग करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, हर घर घर में कैसे यही सिस्टम पे 1000 पीपल चल रही है काम रेगुलर काम। तो इसके लिए हम लोग 28 अगस्त में आप लोग जरूर आगे ऐसा एक्सप्लेन करके ठीक है सर एड्रेस दबाए रखना है दबाए रखना नीचे वाला दबाइए नीचे वाला norok nukhana ang norok no phunukmani short khlaioi asok video kang bete semanlia tamni ke seminar choli tongman bugoi tabuk tang no sokpaikha norok nukhana mission rok ang norok no kisa phunukha asok kubang video khlaimya ni phano te borok seminar borok kubang phaikha sin borok mong tipa samang no abong kito osin company to jagi ab kaise factory si juta rok samani te kubang tam sanamjanai tongo khataro samjangnai khataro gechini tak borok rongni picture tongnai kaibla khana kaham asa khlaio khna rok angke norok nuk thangnai media bo khna bongke publish khlai renai mane advertise khlai renai saklai renai tam khlai chakno tam samang putui samang jotto khna bongke media bo advertise khlai renai media no bo khobor khlai jak khana Sunday 28 tariko gai khana bo tisa thangna nango jodi khana ba thangmi ma hangke tisa hai norok no nuknai factory ta tam fly jak tong tam ongna khnawo awno saklai nai ঠিক আছে আসুন তিনি video nai jotono hambai tei